Достар, бүгінгі видеода біз құпия флештарды тапқанымызды және де оларды өлтіріп ішінен не шыққанын көресіңдер, достар. Бүгінгі видео өте қатты қызықты болады, сол үшін соңына дейін көріп кетіңдер. Бәріңе салам, достар! Сәлі Плей арнасына қош келдіңіздер, достар. Бүгінгі видеода біз құпия флештарды табатын боламыз. Достар, міне менің артымда бір құпия флеш тұр екен. Оның түсі жасыл, достар. Бұның ішінен не шығады деп ойлайсыңдар, достар? Аңғарыңдаршы, ой-ой-ой, кәдімгідей қозғалып қояды ғой. Ал флеш өміріңмен қоштаса берсең болады. Қазір мен сені жарып ішінен не шығатынын көретін боламыз. Ал кеттік, ал. Опа, ананы қара, Рекс. Иә, достар, ананы қараңдар, қандай мотоцикл мынау? Мәссаған, базар жоқ, достар. Осындай мотоцикл флештан шыққан болса, білмеймін, келесі флештерден қандай нәрсе шыққан. Давай, Рекс, мен қасыма отырып ал. Джонни, отырып алдым, давай, жүре бер. О, молодец, Рекс, отырсаң болды. Мәссаған, достар, ананы қараңдаршы, қандай базар жоқ. Ой-ой, давай осыны қазір бір эксперимент жасап көретін боламыз, көшедегі машиналарды атып. Так, дұрыстап, достар, мына жерде что-то машиналар аз ғой, ой-ой, қалада не өп кеткен, достар, ананы қараңдар, қазір біз осыны. Нандай, достар, нанғарандар, ой-ой, лазер атады ғой, базар жоқ, достар, нанғарандаш, қандай күшті. О, как раз қазір жұлдыздар шықты, осы полицейскейді өлтіріп көретін боламыз, достар. Бұл қалай полицияларды құртады екен, ой-ой, так. Мына жақтардан газе басқа машиналарды осындай қасындағы андай пышақтармен былай деп, андай сыр жіберуге болады екен, достар, нанғарандаш, ой-ой, так, мынаны атып жарамыз қазір. Мә, саған, достарның лазері күшті ғой. Осы күшін көрсетеді, мә, достар, нанғарандар, ой-ой, машинасы өртеніп кетті, базар жоқ. Ал енді кеттік, ал біз келесі флешті іздейміз, достар. Так, Рекс, давай еске берсең, осы жерде флеш табатын шығарсың. Мына жерде полицейский кетір, мә, саған, ой-ой, мына машинаның құлап қалдым, давай давай, Джонни, Джонни, отырамыз, тұрса, ойбай, достар, маған соғып қояды кәдімгідей. Так, былай атамыз да мына машинасын құртамыз. Кеттік, ал енді смело жүре берсек болады. Ал Рекс, давай кеттік, полициядан қашамыз, ой-ой, Джонни, Джонни, ана жерде флешті көріп тұрмын, қара қара. Опа, достар, шынымен де Рекс дұрыс айтыпсың, ана жерде сары флеш тұр ғой, достар. Аңғарыңдар, қазір бұл сары флештің ішінен не шығатынын көретін боламыз. Так, давай бұл мотоциклдан түсеміз. Енді біз, ой-ой, достар, ананы дұрыстап көріп алайық, сары флеш қалай тұр екен. Мәссаған, сап сары екен, базар жоқ кәдімгідей. Так, давай осыны өлтіреміз де ішінен не шығатынын көретін боламыз. Так, осы жерден тұрамыз да, ал кеттік, ал аттық, ал. Опа, достар, мынаны қараңдар, ой-ой, мына жерде сирена головы шығып кеткен ғой, достар. Мә, саған қазір мен бұларды өлтіруім керекпін, достар. Ема, мына жерде көк пен мынандай оранжевый цвет, ой, андай фиолетовый цвет екен ғой. Қазір қараң, достар, бұлар мені өлтірмекші ма? Қазір мен как раз осы мотоциклімді аламын да. Ой-ой, давай давай, Джонни, Джонни, осы мотоциклмен қазір бұларды өлтіретін болам, достар. Так, давай былай барамыз да, енді қазір мынаны. Мә, саған керек болса, ой-ой, осылай лазермен өлтіреміз, достар. Мынаны қараңдар, ой-ой. Так, ой, мен қысылып қалдым мына жерде, ой-ой, достар, мыналар қысып тұр, давайте мына асфальтқа шығайық та содан кейін сол жерде өлтіретін боламыз. Так, қайда олар? Так, мына жерден былай барамыз да, енді былай да конца атамыз, достар, аңғарыңдар, ой-ой, кәдімгідей қоршап алған ғой, мәссаған. Так, мәссаған, кел давай, кел, ал мынаққа келіңдерші, ал мә, ой-ой, достар, мынаны қараңдаршы, қалай өліп жатты лазермен, мә, достар. Ей, мыналар, қазір мен давай давай тез мотоциклдан түсеміз да, қазір бұларды добивать етіп тастау керек. Так, конца, қазір так қолымызға осындай калашты аламыз да, ой-ой, бер кел, бері, мә, саған керек болса. Так, енді ол мен емес, осы РПГ-мен өлтіретін болып, мә, саған керек болса. Ой, достар, мына жерде полицейский де келген ғой, мә, достар, ой-ой, так полицейский келгені дұрыс болмады, давайте осы полицейскийдің көзін құртып жібереміз да, мотоциклге отырып кеттік, Рекс, давай давай, Рекс, келесі флешті іздейтін боламыз, достар. Аңғарыңдар, қаншама мына жерде сирена головыларының өліктері жатыр, достар. Үстін мыжып жатырмын кәдімгідей. Ал кеттік, достар, полициядан қашамыз тезірек. Өзіміз содан кейін өзіміздің флешімізді іздейтін боламыз, достар. Джонни, осы жерде флешті сезіп тұрған сияқтымын. Осы жақта ма? Иә, осы жақта, жүре бер. О, міне алдымызда тұр екен ғой, Рекс, дұрыс айтыпсың, ой-ой, қазір осыны өлтіріп көретін боламыз, достар. Қараңдар, біздің флешіміз осы жерден табылды, достар. Қазір бұның ішінен не шығатынын көретін боламыз, ой-ой, бұл көк флеш екен, достар. Так, давайте, ал көк флеш, давай маған жақсы нәрсе берші, ой-ой, а то мен қазір тағы да өліп қалсам, менің жизнім аз болыпты, сол үшін давай жақсы нәрсе бер, ой-ой, давай атты қалдан, кеттік, ал. Мәссаған, достар, мынау немене шығып кетті, достар, мынаны қараңдар, ема, мынау сирена головыйдың машинасы ма? Достар, что-то бүгін сирена головыйлар көп болып кетті, достар. Қазір осы машинамен басқа флештерді іздейтін боламыз, достар. Мынаны қараңдаршы, қандай, ема, андай зомби апокалипске осындай машинамен бірақ та ойнаған күшті екен, мә, достар, мынаны қараңдар, мына жерінде андай алдында пышақтар бар, достар, осымен смело өлтірсек болады. Давай, Рекс, кел, түссен де ана машинаға отыр. Мә, Джонни, мына машина күшті ғой, базар жоқ, давай тезірек отырып алайық осыған. Мә, қарашы ана машинаны, Джонни, ё-майо, иә, күшті екен, өзімен ойнап тұр. Давай, Рекс, кел, қасыма кеп отыр. Содан кейін біз келесі флешті іздейтін боламыз, достар. Аңғарыңдаршы, ё-майо, іші де күшті көрініп тұр екен, базар жоқ. Сыртының бәрі темір ма кәдімгідей? Сырты кәдімгідей андай бронированный темірден жасалған екен, достар. Қараңдар, ё-майо, Рекс, отырып алдың ба? Иә, Джонни, отырып алдым, давай, жүре бер.
Так, отырсаң болып, достарынан қорыңдар, юмойын ұнды пүлімі отады ғынан, базар жоқ, так кет деген, осы машинамен қазір біз флешсіз іздейтін боламыз. Достар, сендерге егер сирена головейдің көлігі ұнаса, лайктарыңызды басып кеттіңдер видеоға. Содан кейін арнаға жазылмаған болсында, давайте қызыл подписаться деген кнопканы үстінен басып, каналға тіркеліп кеттіңдер, достар. Так, давай, Рекс, иске енді біз келесі өзіміздің флешімізді іздейміз қазір. Қай жерде ол, осы жақын жерде болу керек негізінде, достарынан қорыңдар, юмойын ұнды. Ой, ойбай, айналып кетті ғой әдімгідей, база жоқ, достар. Так, давайте біз наны, есік бұдек, ема. Так, Рекс, давай, иске бер енді, біздің флешіміз осы жерде бар ма? Қарайық жақсылап. Емай, осы жерде болу керек қой, біздің іздеп жүргеніміз көп болды, достар, наңғарында қалай машина ұшып кетті. Так, достар, емай, ана жерде флешті көріп тұрмын, достар, наңғарында наңғанды флеш. Так, давайте, достар, осы жерге машинамызды қоямыз да, біз сол жерге барып, қазір бұл флешті не шығатын көрек, достар. Так, бұл қандай флеш екен, достар, наңғарындар, емай, ондай көкшіл цвет қой, наңғарында, достар, ондай су ма, в общем. Так, давай, осы флешті өлтіріп, іштен не шығатын көретін боламыз. Ал, кеттік ал. Так, достар, наны қараңдар, ема, на жерден зомбилар шық беткен ғой, давайте осы көлікпен как раз өлтіретін боламыз, достар, на жерде қанша зомби, ема, так, давай, давай, осын бәр, мәсі ғана пулеметпен атамыз, осын әңгем, мыналарын бәрін өлтіретін боламыз, достар, мәсі ғана, на жерден бәрі зомби ғой, достар, ема, қаз, как раз осы мен пулеметпен қазір бәрін қыратын боламыз, осы машинадан түспей ақ өлтіреміз, ема, мәсі ғана керек болса, так, йо, достар, наны қараңдар, қалай жүгіретін артынан, мәсі ғана, даже жүрмей қалды ғой, машинаның деген, достар, ема, астынан. Тұрваған ғой бәрі, мә, саған дүңгілікке жабысып алған, е, кетіңдер, емай, мә, достарын, олар мені жемекші, мә, үшін бірдеңе істемекші, қазір бұлар тістей баса зомбиға айналып кетемін, сол үшін бұларды мен қыру керек полностью, так, опа, достар, міне, бәрін өлтіріп жатырмын, мә, саған достарына қарағанда қалай жүгіретін зомбилар, емай, достар, күшті жүгіреді ғой зомбилар, так, осылай іздейміз, мә, саған керек болса, мә, достар, біз уже зомбидің жартысын өлтіріп тастадық қой, жартысынан да көп, достар, мына жерге полицейский де келіп алған ғой, мә, саған. Мен бұларға көмектесіп отырсам, полицейскийлер мені өлтірмекші ма, түсінбедім. Так, бұларды қазір қырамыз, мә, саған керек болса, емай. Так, осылай өлтіреміз, емай, достар, олар артынан қалмай жатыр, так, давайте осы жерден түсіп, енді біз ары қарай қолымызбен өлтіре салайық, достар, емай, мына жерде, мә, саған фонтанның ішінде еще жиналып тұр ғой, так, бұлай атып жібереміз, сен келіңдер, мә, саған керек болса. Так, өлді ма, достар, е, достар, бәрін өлтіріп тастадық қой, базар жоқ. Так, достар, мынау флештен енді осындай зомбилар шықты, мә, көп зомбилар шығып кетті ғой, емай. Так, все, достар, біз кеттік, енді біз келесі флешті іздейміз енді. Так, давай, машинаға отырамыз да кеттік ал. Джонни, басқа флештер жоқ сияқты ғой мына жерде, есін сезбей тұрмын что-то. А, что-то, иә, дұрыс айтасыз, Алекс, что-то мені таппай жатырмын, достар, давайте осы жерден бір қызыл болып тұр, ол немене, мына жерде, достар, ограбление болып жатыр ғой, емай, қазір біз полицейске көмектесіп, мә, саған, достар, қараңдар, мына жерден банк тонап отыр, қазір біз соларға, полицияларға көмектесіп жібереміз, емай, так, қайда мына жерде бандиттер, так, мә, саған керек болса, достарына пулеметпен де атамыз. Мына жақта бір бандиттер қалып қапты ғой, иә. Мә, саған осылай атып жүреміз, емай, так, все, өлді ма, өлген жоқ па? Так, қырылған сияқты ғой, олардың бәрі өліп қалған сияқты ғой. Ал, достар, біздің келесі флешіміз осы жерде деп тұр, бірақ та мен қайда екен таппай жатырмын. О, достар, міне көрдім, үстінде тұр екен ғой, қараңдар, достар, мына жерде фиолетовый екен, база жоқ, так, давайте осы жерден түсіп, ана флешті қазір құлататын боламыз, достар, наңғарыңдар, емай, ана қалай тұрып алған, база жоқ, наңғарыңдар, достар, фиолетовый ғой кәдімгідей, так, давайте, достар, бұны өлтіріп, ішінен не шығатынын көретін боламыз, ал, кеттік ал. Так, достар, не шықты, мына жерге бірдеңе түскен сияқты болды. Опа, достар, мынаны қараңдар, емай, мынандай супер кар шыққан ғой, достар. Мә, саған мынандай фиолетовый өзі осындай қымбат көлік шықты, достар. Давайте осы көлікке отырып, енді біз үйге қайтсақ болады шығар, достар, бұл біздің соңғы флешіміз болды. Давай, Рекс, мында кел, қазір осы көлікпен қайтамыз үйге. Ей, Джонни, отырып алдым, давай, жүре бер. Отырсаң болды ғой, Рекс, давай, кеттік енші үйге қайтамыз, достар. Емай, бүгін біз осындай көлік алып қайттық, ең соңында базар жоқ көлік, достар, давайте бұны тексеріп көрейік. Ей, мынау оң деген. Мә, саған ұшып тұр ғой, емай, достар, наңғараңдар. Мә, осы қымбат көлікті қазір үйге апарып қоятын боламыз гаражге. Достар, бүгінгі видеода біз барлық құпия флештардың бәрін тауып, оны өлтіріп, іштен не шыққанын көрдік. Егер сендерге осы видео ұнаған болса, лайктарыңызды басып кетіңдер, достар. Және де арнаға жазылмаған болсаңдар, қызыл подписаться деген кнопканың үстінен басуды ұмытпаңдар, достар. Содан кейін комментарий жазып кетіңдер, келесі видеоға қандай супергеройдың құпиясын табайын, достар. Иә, тезірек жазып қалдырып кетіңдер. Келесі видеода кездескенше, қош болыңдар, достар.